El disparo resonó como un trueno en mi pecho. Y caí de rodillas en el barro helado de las colinas asturianas. «No dispares». «Por Dios», grité. Pero mi voz se ahogó en el viento que azotaba los pinos negros. Detrás de mí. El eco de la batalla en Oviedo se desvanecía. Pero el soldado que emergió de la niebla, con su fusil alzado, tenía los ojos de un lobo herido, fríos, calculadores y listos para matarme. Me arrastró por el cuello de la camisa hasta una cabaña abandonada en las afueras de la ciudad, donde el humo de los cañones aún flotaba como un fantasma. «Cállate o te remato aquí mismo», murmuró con una voz ronca que olía a tabaco y a traición. Su nombre era Miguel Ángel. Un sargento republicano que juraba lealtad al gobierno. Pero en sus ojos vi el abismo de alguien que había perdido demasiado. Yo. Héctor. Un chico de 20 años de las calles empedradas de Oviedo. Había sido capturado como espía fascista, una acusación falsa, nacida de un malentendido en el caos de la guerra civil. Atado a una viga de madera, con las manos sangrando por las cuerdas. Lo miré fijamente. «¿Por qué no acabas con esto de una vez? ¿O es que disfrutas viéndome sufrir como un animal?» Aquella noche, bajo el techo agrietado que goteaba lluvia asturiana, Miguel Ángel no respondió. En cambio, se sentó frente a mí. Encendió un cigarrillo con manos temblorosas y me ofreció un trago de sidra de su petaca. El líquido quemó mi garganta como el fuego de la artillería. Y por un instante, en ese silencio roto solo por el crepitar de la chimenea improvisada, sentí que el mundo se detenía. Oviedo, mi ciudad natal, ardía a lo lejos. Las torres de la Catedral de San Salvador se erguían como centinelas heridos contra el cielo rojo. Y las calles donde había jugado de niño ahora eran trincheras de odio. Yo había huido de casa para unirme a la causa republicana, impulsado por el fervor de mis amigos en las tabernas de la calle Uría. Pero un rumor malintencionado me había convertido en el enemigo. Miguel Ángel, con su uniforme raído y su mandíbula cuadrada marcada por una cicatriz que serpenteaba hasta su cuello, representaba todo lo que temía, la frialdad de la guerra que devoraba almas. No sé por qué no me mató esa primera noche. Tal vez fue la forma en que lo miré. Desafiante a pesar del terror que me atenazaba el estómago. O quizás, en el fondo de sus ojos castaños, ocultaba un secreto que ni él mismo admitía. Me desató las manos lo suficiente para que pudiera comer el mendrugo de pan que compartió conmigo. Y mientras masticaba, me contó fragmentos de su vida, nacido en un pueblo minero de Langreo. Huérfano desde los 15. Soldado por necesidad más que por convicción. La guerra nos hace a todos monstruos. Héctor, dijo. Y su voz se quebró por primera vez. Como si pronunciar mi nombre fuera un acto de rendición. Yo quise odiarlo, era mi captor. Mi verdugo potencial. Pero en esa cabaña olvidada, con el aroma a madera húmeda y a tierra removida, algo se removió en mí. Un calor prohibido. Un anhelo que había enterrado bajo capas de vergüenza en las procesiones de Semana Santa y las miradas acusadoras de mi familia católica. Al amanecer, el sol se filtró a través de las grietas como un cuchillo de luz, iluminando su rostro dormido junto al fuego. Dormía con el fusil al alcance. Pero su expresión era la de un niño exhausto. No la de un soldado implacable. Me acerqué, impulsado por una locura que no entendía.
Y rocé con los dedos la cicatriz en su mejilla. Se despertó de golpe. Su mano aferrando mi muñeca con fuerza brutal. ¿Qué demonios haces? Rugió. Pero no me apartó de inmediato. Nuestros rostros estaban a centímetros. Su aliento cálido contra mi piel. Y en ese instante vi el pánico en sus ojos, el mismo que yo sentía cada vez que soñaba con los cuerpos de los hombres en las duchas del cuartel. Cuerpos que deseaba en secreto, pero que la sociedad de Franco y la Iglesia condenaban al infierno. Me soltó como si quemara. Y se levantó para preparar el café con leche que habíamos robado de una granja cercana. No eres un espía, ¿verdad? Murmuró finalmente, rompiendo el silencio cargado. Negué con la cabeza. Y le conté mi historia, como mi hermano mayor. Un falangista convencido. Me había delatado para salvar su pellejo. Inventando que yo pasaba información a los nacionales. Miguel Ángel escuchó en silencio. Fumando uno tras otro. Y al final, con una maldición asturiana entre dientes, cortó las cuerdas por completo. Vete antes de que mis hombres te encuentren. Pero si te ven, negaré haberte soltado. Corrí hacia el bosque. El corazón latiéndome como un tambor de fiesta en las romerías. Pero algo me detuvo a medio camino. Miré atrás. Y allí estaba él. Recortado contra la puerta de la cabaña. Solo como un lobo en la niebla. No volví a Oviedo esa semana. Me escondí en las cuevas de la sierra. Viviendo de vallas y de la caridad de pastores que maldecían a ambos bandos por igual. La guerra civil de 1936 había convertido Asturias en un infierno verde. Minas inundadas de sangre. Fábricas paradas por bombardeos. Y familias divididas como la mía. Mi madre, devota de la Virgen de Covadonga, rezaba por mi alma en la catedral. Mientras mi padre, un herrero republicano, luchaba en el frente de Madrid. Y yo, atrapado entre lealtades, soñaba con Miguel Ángel. No con el soldado frío que me había capturado, sino con el hombre que compartió su sidra y su silencio. En las noches estrelladas, mirando el cielo tachonado de constelaciones que los asturianos llamamos les esteres, imaginaba sus manos sobre mí. No para atarme, sino para liberarme de la soledad que me carcomía desde que, a los 16, había besado a un compañero de escuela en las sombras del Parque de San Francisco y jurado guardar el secreto, para siempre. Una semana después, el destino, o la maldición, nos reunió de nuevo. Estaba en una taberna clandestina en el casco viejo de Oviedo, regentada por una viuda que servía fabada a los desertores. El lugar olía a guiso de chorizo y a humo de pipas. Y el rumor de la radio proclamaba victorias efímeras del gobierno. Entró Miguel Ángel, empapado por la lluvia otoñal, con un grupo de milicianos. Nuestras miradas se cruzaron como balas. Y sentí que el mundo se inclinaba. Se acercó, fingiendo casualidad, y pidió una ronda para todos. Héctor, ¿qué haces aquí? Pensé que habrías huido a Francia. Dijo en voz baja. Su rodilla rozando la mía bajo la mesa de roble. Mentí. Diciendo que buscaba noticias de mi familia. Pero mis ojos traicionaban el hambre que sentía por su presencia. Aquella noche, después de que sus compañeros se emborracharan con orujo, nos escabullimos a las callejuelas empedradas.
donde las farolas parpadeaban como velas agonizantes. La lluvia caía en cortinas, lavando la sangre invisible de las aceras. No puedo sacarte de la cabeza, confesó él de repente, empujándome contra la pared de una casa señorial. Su cuerpo presionando el mío con una urgencia que me dejó sin aliento. Sus labios encontraron los míos en un beso feroz, salado por la lluvia y el deseo reprimido. Y por primera vez en mi vida, sentí que pertenecía a alguien. Sus manos, callosas por el fusil, exploraron mi espalda con una ternura que contradecía su reputación de sargento implacable. Eres mi debilidad, Héctor. En esta guerra de locos, tú eres lo único real. Pero el paraíso duró poco. Al día siguiente, en el cuartel improvisado en un convento abandonado, Miguel Ángel recibió una orden: liderar una patrulla para capturar desertores fascistas en las montañas. Yo me uní, impulsado por el lazo invisible que nos unía. Pero en el camino, encontramos a mi hermano, Enrique, herido y delirante en una zanja. Héctor, el sargento, es un traidor, balbuceó antes de desmayarse. Mi mundo se derrumbó. Enrique, en su agonía, juró que Miguel Ángel había sido un infiltrado de los nacionales, enviado para sabotear la resistencia asturiana. La duda se clavó en mi pecho como una bayoneta. ¿Cómo podía confiar en él? Era todo un engaño. ¿Un juego cruel para romperme? Regresamos al cuartel en silencio. Y esa noche, mientras Oviedo gemía bajo un bombardeo distante, lo confronté. Dime la verdad, Miguel. ¿Eres uno de ellos? ¿Me usaste para llegar a mi hermano? Su rostro palideció. Y por un instante, vi el pánico de un hombre acorralado. No entiendes nada, Héctor. Hay cosas que no puedo decirte. Por tu bien. Su evasiva fue como un puñetazo. Lo empujé contra la pared de piedra fría del convento, gritando insultos que resonaban en los claustros vacíos. Maldito seas. Me has hecho creer en algo puro en medio de este infierno. Él no se defendió, solo me miró con ojos que suplicaban comprensión. Y en ese momento, el amor que sentía se transformó en un veneno amargo. Los días siguientes fueron un tormento de sombras y sospechas. Oviedo, con sus plazas barrocas ahora salpicadas de barricadas y sus fuentes secas por la sed de la guerra, se convirtió en el escenario de mi agonía interna. Caminaba por la calle de la Independencia, fingiendo patrullar como voluntario. Pero mi mente era un laberinto de dudas. Miguel Ángel me evitaba. O eso creía yo, sus órdenes llegaban a través de mensajeros, frías e impersonales. Como si nuestro beso bajo la lluvia hubiera sido un sueño febril. En las noches, me acurrucaba en un jergón del cuartel, escuchando los ronquidos de los milicianos y el lejano lamento de las sirenas antiaéreas. Y revivía cada mirada, cada roce. ¿Era posible que un hombre como él, forjado en las minas duras de Asturias, ocultara un corazón tan negro? Mi hermano Enrique se recuperaba en una enfermería improvisada. Y cada visita suya era un recordatorio punzante: Héctor, aléjate de ese cabrón. Lo vi en Gijón, negociando con los falangistas. Es un topo. Un Judas con uniforme republicano.
La semilla de la duda creció como maleza en un huerto descuidado. Comencé a espiarlo en secreto, lo seguía por los mercados negros donde compraba munición. Observaba cómo hablaba en susurros con oficiales desconocidos en las sombras de la Universidad de Oviedo. Ahora convertida en hospital de campaña. Una vez. Lo vi salir de una casa en el barrio de La Tenderina. Con una mujer enlutada en la puerta, su hermana. Supe después. Viuda de un minero muerto en la huelga de 1934. Pero en mi paranoia. Imaginé lo peor, ¿y si era su amante? ¿Y si yo era solo un capricho? Un experimento prohibido en una sociedad donde los maricones como nosotros éramos chivos expiatorios para los pecados de la guerra. La cultura asturiana. Con su bagaje de machismo rudo y devoción católica. No perdonaba debilidades como la nuestra. Recuerdo las fiestas de San Mateo. Con sus bailes folclóricos donde los hombres se abrazaban en fraternidad platónica. Pero un roce equivocado podía costarte la vida. Una tarde de noviembre. Con el viento del Cantábrico azotando las hojas ocres de los castaños en el parque de Buenavista. No pude contenerme más. Lo arrinconé en un callejón detrás de la estación del norte. Donde los trenes fantasmas esperaban evacuar heridos. Basta de mentiras. Miguel Ángel. Enrique dice que eres un traidor. ¿Es verdad? ¿Me besaste para sonsacarme secretos sobre mi familia? Mi voz temblaba. Un eco de la lluvia que nos había unido semanas atrás. Él se giró lentamente. Su capa militar chorreando agua. Y por primera vez vi lágrimas en sus ojos, no de debilidad, sino de un dolor profundo. Como el de un minero atrapado en un derrumbe. Héctor. Si te lo digo todo. Nos matarán a los dos. Confía en mí. Por lo que sea que sientas. Su mano se extendió para tocar mi mejilla. Pero la aparté como si fuera veneno. ¿Confiar? ¿En un hombre que se acuesta con el enemigo? Eres peor que los bombardeos de Italia. Al menos ellos son honestos en su odio. La discusión escaló a gritos que atrajeron miradas curiosas de los transeúntes. Mujeres con pañuelos negros llevando cestas de pan racionado. Niños descalzos jugando a ser soldados con palos. Miguel Ángel me arrastró a un portal oscuro. Su aliento caliente contra mi oreja, escucha. Ella. Y traición, es por salvar vidas. No por destruirlas. Pero si insistes en odiarme. Vete antes de que te arrastre conmigo al abismo. Me besó entonces. Un beso desesperado. Lleno de dientes y urgencia. Como si quisiera grabarse en mi piel antes de la separación. Respondí a pesar de mí mismo. Mis manos enredándose en su cabello mojado. Pero cuando nos separamos. El odio y el deseo se batían en mi pecho como dos frentes en guerra. Lo dejé allí. Solo en la penumbra. Y corrí hacia el río Nalón. Donde me senté en la orilla fangosa. Sollozando como un niño. Esa noche. El sueño me trajo visiones, Miguel Ángel atado a un poste de ejecución en la plaza de Porlier. Con los ojos vendados y la multitud gritando, traidores al paredón. Me desperté sudando. Con el corazón latiendo al ritmo de los tambores de las procesiones de la Virgen. No podía dejarlo así. Al amanecer. Me colé en su habitación en el convento, un antiguo dormitorio de monjas ahora lleno de catres y botellas de sidra. Lo encontré escribiendo una carta a la luz de una vela. Su rostro iluminado como un santo en un retablo gótico. Para ti.
murmuró, entregándome el sobre sin mirarme. Dentro. Palabras garabateadas con prisa, Héctor. Si muero mañana. Sabe que te amé desde el primer disparo que no te di. Miguel. Lágrimas empañaron mi vista. Y lo abracé con fuerza, susurrando disculpas en su cuello. Hicimos el amor allí. En silencio. Con la guerra rugiendo fuera, sus manos explorando mi cuerpo como un mapa de tesoros perdidos. Mis gemidos ahogados en su hombro para no alertar a los guardias. Fue un acto de rebeldía. De afirmación en un mundo que nos negaba el derecho a existir. Pero la paz fue efímera. 2 días después. Durante una ofensiva en las afueras de Trubia. Donde las fábricas de armas vomitaban humo negro. Miguel Ángel desapareció. La patrulla regresó sin él. Y los rumores se extendieron como la pólvora, capturado por los nacionales. Ejecutado en secreto. O peor. Desertor confirmado. Enrique. Desde su cama de enfermo. Sonrió con malicia, te lo dije. Hermano. Ese cabrón te usó y huyó. Mi furia estalló, lo abofeteé. Gritando que su odio fraternal era más destructivo que cualquier bala. Huí del cuartel. Vagando por las calles de Oviedo como un fantasma. Pasando por la fuente de los Caños del Oro. Donde las estatuas de ninfas parecían llorar por mí. En una taberna de la calle de los Reyes. Emborrachado con vino de Cangas. Confesé mi secreto a un viejo amigo. Un poeta anarquista llamado Ramiro. Amo a un hombre. Ramiro. Y la guerra me lo ha robado. Él. Con ojos sabios de quien ha visto demasiadas revoluciones fallidas. Me abrazó, el amor en tiempos de guerra es el acto más valiente. Héctor. No lo dejes morir. Decidí buscarlo. Robé un caballo de los establos del ejército y cabalgué hacia las líneas enemigas. Guiado por un mapa garabateado que encontré en sus pertenencias, coordenadas en las montañas de Somiedo. Un lugar de lobos y leyendas asturianas. La travesía fue un calvario, evité patrullas fascistas que cantaban himnos de la falange. Crucé ríos hinchados por la lluvia. Y en una aldea quemada. Compartí pan con una anciana que maldecía a esos demonios de ambos lados. Al tercer día. Exhausto y febril. Llegué a una cabaña en ruinas similar a la nuestra. Allí estaba él. Miguel Ángel. Vendado y delirante por una herida de bala en el hombro. Héctor. ¿Eres real o un fantasma? Murmuró, extendiendo una mano temblorosa. Lo abracé, llorando de alivio. Y mientras le curaba la herida con trapos limpios y hierbas que la anciana me había dado. Me contó su secreto, no era un traidor, sino un agente doble. Infiltrado por órdenes del gobierno para sabotear suministros fascistas desde dentro. Arriesgué todo por la causa. Pero tú. Tú eres mi verdadera revolución. El reencuentro fue dulce. Pero la sombra de la traición, ahora compartida, nos unía con hilos frágiles. Hicimos planes para desertar juntos. Cruzar la frontera a pie bajo la cobertura de las nieves invernales. Pero en el fondo, sabía que la guerra no nos soltaría tan fácilmente. Oviedo. Con su alma de pizarra y sidra. Nos había marcado a fuego, éramos hijos de su resistencia feroz. Pero también de su intolerancia ciega. El invierno de 1937 azotó Asturias con una crueldad bíblica.
Nieves que cubrían las cuestas de la sierra como sudarios. Vientos que ululaban como almas en pena desde el Golfo de Biscay. Miguel Ángel y yo nos refugiamos en esa cabaña de Somiedo. Un rincón olvidado donde los osos aún rondaban y las leyendas de sanas, hadas asturianas, susurraban en las cascadas heladas. Allí, lejos del fragor de las trincheras, intentamos tejer un mundo nuestro, cazábamos conejos en las trampas que él tendía con maestría minera. Cocinábamos sopa de garbanzos sobre un fuego de ramas de roble. Y por las noches, envueltos en mantas raídas, nos contábamos historias de infancia. Él hablaba de las galerías subterráneas del Langreo, donde el carbón negro parecía devorar la luz y los hombres cantaban coplas para ahuyentar el miedo. ¿Yo? De las procesiones de la Magdalena en Oviedo, donde el incienso se mezclaba con el olor a castañas asadas y el corazón de un chico se aceleraba al rozarla mano de otro en la multitud. Nuestro amor floreció en ese aislamiento, como una rosa silvestre en grieta de roca. Sus besos eran mapas de ternura, trazando senderos desde mi cuello hasta la curva de mi cadera. Y en sus brazos se encontraba la paz que la guerra me había robado. Eres mi estrella guía, Héctor, me decía, señalando la osa mayor a través del techo roto. En esta oscuridad, tú iluminas el camino. Pero incluso en el éxtasis, las sombras acechaban. Miguel Ángel se despertaba gritando por las noches, atormentado por la culpa de sus dobles vidas. ¿Y si fallo? ¿Y si mi traición causa más muertes? Yo lo calmaba con caricias, susurrando que su coraje era el verdadero heroísmo. Pero en secreto, la duda de Enrique me carcomía. ¿Podía un hombre llevar dos máscaras sin romperse? Una mañana, mientras derretíamos nieve para el café, oímos cascos de caballos. Nacionales, siseó Miguel Ángel, empujándome hacia un sótano oculto bajo tablones. Desde una rendija, vi a un pelotón fascista irrumpir, uniformes impecables, banderas rojas y gualdas ondeando, liderados por un capitán de ojos de halcón. Registraron la cabaña, destrozando nuestras pocas pertenencias. Y cuando encontraron el mapa con las coordenadas de sabotaje, el capitán sonrió con malicia. Aquí ha estado el topo republicano. Sargento Miguel Ángel. ¿Dónde te escondes? ¿Rata? Mi sangre se heló, lo conocían por nombre. Miguel Ángel. Temblando a mi lado en la oscuridad húmeda, murmuró, es mi hermano. Javier. Un falangista de pura cepa. Si nos encuentra, nos torturará antes de matarnos. El destino, cruel como una copla asturiana, nos traicionó. Un crujido del suelo nos delató. Y Javier irrumpió en el sótano con una linterna. Miguel. Dios mío. Hermano. Exclamó. Pero su sorpresa se torció en furia al verme. ¿Y tú? El puto delator republicano. ¿Mi hermano gay y un maricón? ¡Qué vergüenza para la familia! La bofetada que me dio resonó como un disparo. Y Miguel Ángel se interpuso, suplicando, Javier. Déjalo ir. Esto es entre nosotros. Pero el capitán, con una risa sádica, ordenó atarnos a ambos. En el trayecto de vuelta a Oviedo, encadenados en un carro bajo la nieve que caía como confeti de funeral, Miguel Ángel me apretó la mano en secreto, te amo.
Héctor. Pase lo que pase. Lágrimas heladas rodaron por mis mejillas, el amor que nos había unido ahora era nuestra sentencia. Nos llevaron al cuartel fascista en el Palacio de Congresos. Un edificio neoclásico ahora profanado por celdas improvisadas. Separados por barrotes. Soportamos interrogatorios brutales, a mí me acusaban de espionaje. A él de deserción y sodomía, un pecado doble en los ojos de la España de Franco. Javier. En su uniforme planchado. Nos visitaba con una mezcla de odio y pena fraternal. Miguel. Renuncia a esta abominación. Delata a tus jefes republicanos y te salvo. Al chico. Lo mandaremos a un campo de reeducación. Miguel Ángel escupió a sus pies, prefiero la muerte a traicionar lo que amo. Y Héctor no es, el chico, es mi vida. Aquellas palabras me llenaron de un orgullo feroz. Pero también de terror. En las noches. A través de la pared delgada. Nos hablábamos en susurros, recuerda las estrellas. Amor. Nos encontrarán de nuevo. Yo respondía con promesas vacías. Pero en mi corazón. La semilla de la rebeldía germinaba. La situación escaló a un clímax que me rompería para siempre. Una noche. Durante un traslado a un juicio sumarísimo en la Plaza de la Constitución, donde la estatua de Dios había sido derribada por los rojos y ahora volvía a erigirse como símbolo de victoria nacional, estalló un ataque republicano sorpresa. Explosiones sacudieron Oviedo. Balas silbaban como vientos del norte. ¿Y en el caos? Javier me arrastró a un callejón para interrogarme a solas. Tu amante te ha condenado. Maricón. Siseo. Su pistola contra mi sien. Miguel es un traidor. Pero tú. Tú eres el cebo perfecto. En ese momento de pánico absoluto. Vi la verdad, Javier había orquestado todo. Usando a su hermano como peón en un juego de venganza familiar. Mi hermano Enrique. En connivencia secreta. Había filtrado nuestra ubicación para limpiar el honor de la familia. La traición era un nudo gorgoniano, hermanos contra hermanos. Amor contra sangre. Grité. Forcejeando. ¿Y en la lucha? La pistola se disparó al aire. Alertando a Miguel Ángel. ¿Quién había escapado de sus guardias? Corrió hacia nosotros. Desarmado pero feroz como un toro en la arena de Gijón. Javier. ¿Basta? Somos familia. Suplicó. Pero su hermano. Enloquecido por el fanatismo. Apuntó al pecho de Miguel. Sin pensarlo. Me lancé, el disparo me rozó el brazo. Un surco ardiente que me hizo caer de rodillas en el empedrado resbaladizo por la nieve derretida. Miguel Ángel tacleó a Javier. Forcejeando por el arma en un baile mortal de hermanos. Te quiero. Idiota. Detente. Gritaba Miguel. Lágrimas mezcladas con sangre de un corte en la frente. Pero Javier. Con ojos de fanático. Susurró, el amor como el tuyo es pecado. Muere limpio. El tiro final resonó. Y Javier cayó. Inerte. Con una expresión de sorpresa eterna. Miguel Ángel se derrumbó a su lado. Sollozando sobre el cuerpo de su hermano. Mientras yo me arrastraba hacia él. El brazo colgando inútil. Lo maté. Por ti. Por nosotros. Balbuceó.
Y en ese instante, el peso de la guerra nos aplastó. Los republicanos avanzaban. Pero la victoria sabía a cenizas. Cargamos el cuerpo de Javier en el carro abandonado y lo enterramos en un claro boscoso, bajo un castaño centenario, con una cruz improvisada de ramas. Perdóname, hermano, murmuró Miguel. Y yo lo abracé, sintiendo su corazón roto contra el mío. La traición había sido revelada, no de Miguel, sino de la sangre que nos unía. Y en su lugar, un lazo más profundo, el del superviviente marcado por la pérdida. La nieve cesó esa noche, como si el cielo asturiano, testigo de tantas tragedias, se hubiera cansado de llorar. Miguel Ángel y yo huimos hacia el norte, hacia la frontera con Francia, guiados por senderos de contrabandistas que serpenteaban por los picos de Europa. Mi brazo herido palpitaba con cada paso, vendado con tiras de su camisa. Pero el dolor físico era nada comparado con el abismo en su alma. Caminábamos en silencio durante el día, deteniéndonos solo para beber de arroyos cristalinos y masticar queso de cabra robado de un chozo de pastores. Por las noches, acurrucados bajo abrigos improvisados, él se aferraba a mí como a un salvavidas. Javier era todo lo que me quedaba de familia. Héctor. Y lo maté por un amor que la sociedad llama sucio. Sus palabras eran cuchillos. Y yo respondía con besos suaves, recordándole que el verdadero pecado era el odio que nos dividía, no el lazo que nos unía. En el camino, revivimos fragmentos de Oviedo en nuestras conversaciones, las ferias de la Asunción, con sus puestos de bollos preñaos y risas compartidas, la sidrería del gaitero, donde el escanciado de la botella alta era un ritual de alegría, y la catedral, con sus bóvedas que parecían sostener el peso del cielo. Regresaremos algún día, le prometía yo, aunque en mi corazón sabía que la guerra nos había exiliado para siempre. La España de 1937 era un mosaico roto, republicanos luchando por la libertad, nacionales por el orden opresivo, y en medio, amores como el nuestro, invisibles y perseguidos. En una posada de montaña cerca de Cangas de Onís, donde la Virgen de Covadonga velaba por milagros imposibles, compartimos una habitación por una noche de descanso. Allí, a la luz de una vela que parpadeaba como las estrellas de nuestro título compartido, hicimos el amor con una intensidad nacida del duelo, lentos, exploratorios, como si cada caricia borrara una herida. Eres mi redención, Héctor, susurró él al amanecer. Y por primera vez desde la muerte de Javier, vi una chispa de esperanza en sus ojos. Pero el clímax de nuestra odisea llegó en las estribaciones de los Pirineos, donde la frontera era un río traicionero custodiado por guardias de ambos bandos. Habíamos contactado con un guía vasco, un hombre curtido que traficaba en armas y sueños de exilio. Crucen al atardecer, cuando la niebla baja, nos aconsejó en un euskera mezclado con asturleonés. Mientras esperábamos en una cueva con vistas al valle, Miguel Ángel confesó su decisión más difícil: me quedo. Héctor, no puedo abandonar España ahora. La causa republicana sangra. Y yo tengo que expiar lo de Javier luchando hasta el final. Sus palabras me golpearon como un vendaval del norte. ¿Me dejas? ¿Después de todo? Eres un cobarde, grité.
El eco rebotando en las paredes rocosas. Y en mi rabia. Lo acusé de nuevo de traición, siempre supe que elegirías la guerra sobre mí. Vete al infierno con tus estrellas falsas. La pelea fue visceral. Un torbellino de puños y lágrimas que nos dejó magullados en el suelo húmedo. Él sollozaba, no es traición. Amor. Es amor. Te libero para que vivas sin mi sombra. Yo. Ciego de dolor. Lo empujé hacia la salida, pues vete. Muere por una bandera que nos odia a los dos. Pero cuando se giró para marchar, con la mochila al hombro y el fusil colgado, algo se rompió en mí. Corrí tras él. Lo derribé en la nieve. Y lo besé con desesperación, probando sal en sus labios. No te vayas. No sin mí. Nos reconciliamos allí, en el umbral de la libertad, prometiendo cruzar juntos y reconstruir en el exilio, tal vez en París. Con sus cafés bohemios donde amores como el nuestro florecían en secreto. El cruce fue un bautismo de fuego y agua, el río rugía. Las balas silbaban desde la orilla opuesta. Y en un momento de pánico, Miguel Ángel resbaló, hundiéndose en la corriente helada. Lo saqué a nado, mi brazo herido ardiendo como lava. Y cuando emergimos en suelo francés, nos desplomamos en la grava. Vivos pero transformados. Miramos atrás. Hacia las montañas que ocultaban Oviedo y su guerra interminable. Y el cielo se abrió en un manto de estrellas, las mismas que nos habían guiado desde aquella cabaña primera. Años después. En 1945. Con Franco aún aferrado al poder y la Segunda Guerra Mundial terminada. Regresamos a Asturias en secreto. Oviedo había cambiado, las cicatrices de la guerra se cubrían con adoquines nuevos. Pero el espíritu asturiano perduraba en las gaitas de las fiestas y el aroma a fabada en las cocinas. Miguel Ángel. Ahora un exiliado envejecido con canas prematuras. Se reunió con los fantasmas de su pasado, yo. Su compañero eterno. Lo sostuve en las visitas a la tumba de Javier, donde dejó flores silvestres y una disculpa susurrada al viento. No tuvimos hijos, la sociedad no nos lo permitía. Pero adoptamos a un huérfano de la posguerra. Un chico de ojos curiosos que creció oyendo nuestras historias de amor en tiempos de odio. Nuestra vida fue un tapiz tejido con hilos de dolor y luz, protestas discretas contra el régimen. Besos robados en los huertos de manzanas. Y noches bajo las estrellas donde recordábamos que, entre las guerras de los hombres, el verdadero combate era por el corazón. Miguel Ángel murió en 1968. Durante la huelga de los mineros. Protegiendo a sus compañeros como el sargento que siempre fue. En su lecho de muerte. En una casa modesta de Gijón. Me tomó la mano, gracias por probarme tu amor. Héctor. Fuiste mi estrella más brillante. Lloré. Pero no de tristeza pura, de gratitud por una vida que, a pesar de las traiciones y las pérdidas, había sido profundamente humana. Hoy, a los 70, camino solo por las colinas de Oviedo, tocando la cicatriz en mi brazo como un talismán. La España ha cambiado, el amor como el nuestro ya no es crimen. Pero en mi alma, Miguel Ángel vive eterno. Entre las estrellas de la guerra. Creí estar atado a un soldado frío, hasta que probó su amor. Y me liberó para siempre.